Kheroni Harsing Phura Ahem along okhi akereng Kelong. Yes, Kelongpon lang mili branch committee at tuben patir pipon si HS lapen HSLC lapen DDC ke pasato aphan karjwa jai make paman po. Nijangkar benglong lakha troksi kople constituency arlo Kheroni thana pen kahelo kilometer isian back doji lapen nampi namdur kapang thai ajoine marat mareng apia tumta chupana thai abi jona thai abi kedua thai kavidya ajoine si marat mareng atum pusetami rongruk munit monor atumasansi kapjam joi jamnang ko asase Kheroni range forest kaparlo Kheroni weekly market adung kedo Harsing Phura Ahem along nampi pen ke bang ejon a okhi kamang hupen lo ne kopi ne amat hemarlo luchok lo labang swapit Kheroni southern range forest atum aphan berta pipon pen amreng forest arlo an lodam chulo labang swapit pirangke atum karjupon ho tangke thandun alam thele arjupon sena Prong lo ma berta nang le lo walang litum dak bang cingki mesen ma tham mesen ajok la sini litum ma staff hanang thanik lo nang thanik ben berta nang philo lin litum bang phit lo non la dak nang thek long lo na ju nik long lo kona pen sing bang ma ko son sing bang long ma ase berta long pen bang phit se la se non ni litum amena ahem edo ahem kona ma la dak anon natural habitation long an lodam se alang li phan payok wan po se ma thap ben non wang lo ni litum pon ik po lo lodam pha karena ne nali tengkelu dani nilai tu non halapu amreng apar amreng aparai la kesono kacim so alansi alan ponsi hadak silodam popusi non ponik populo cetek lo se just pingtung non ledak alang li tu mason ke cingki me son thot aning amat hare me son thot se adon kaprek hem sitame nane pen wang ik bang nane pen lang nane jun kang it kang phan nang curi sita wang ik sitame la se nilai cuma nomor 20 ke la si kai kita bertanah pale ik fitra kapajok wan dia phanle cerap ik seroi nak nilai tum do ana anta saya ko thela ajo ini bangla kopi ajo ini sila so ladak nai Kelongpon lo nani tu ini bitalong mama ni sikar ka kuri ke lang kang it kangat lang nang curi phan bang dai junang ko ye pot la sona phan si kama thalo ne limang ka kab lang li tum da hem male tum mesana jo kama tha mesana jo nang hai pelo non pora teng pen pajok ik longpo asilo dam ini treatment kui punan lu cisik ma treatment ke non ko ma lang lo condition uncritical ke kalilang thang thela masih menat ma hem long le lo dam prostat bang chopan chopo ya po pakalang tang pun la pula ni tu man nung na tu pensi au hibang ke bang hai ma wang ma dak pu arab na tu pen ma pu thing na tu nang chona mam lo ma la hem do somar dung ga do thek long lo ma ini tu ke chai nong mon pa ya le ma pu thek long lo hem chai nong ma ka li ma la pong ya nang chon lo ma la wal get long kha long bang kep long nang puri lo ma si la dak si do la hem do somar ma nep ni ke lo ma si nep ke pen ma si la se pa ya nang tu manda खबर नंग पिलो फॉरेस्ट डिपार्टमेंट ना सौदा एनजीआर से सामा बंदाला से खबर पिलो ini lah kosong sila dak yang ham la so ban la bang ini tu pu thelo puan nong man sila ang ma ti di ini tu ma dak bidi yang lon thek lok lo ama sing ke puat thing nu na thu wang rong ke pu dam thai den ke wal do kok la pun ama sing ma ti kali kemane sekali tu ke plung ma mate son ma sini ni ni dak hem nongan bidi yang lon le rok sini sini chat mana itu forest an bita pite penane forest orsi cepari dekpo forest orsi bang ba ba lo la selang tin si ke pon kai wose kachak lo ni phai shini ani lombajang constituency kaparlo lang mili English LP school along SA lang mili branch committee atum bente pater pipon CHSL CHS lapen TDC ke pasato maphan karjo ajai me ke tengpo lang mili ke SA branch committee along mai pujan sengrong parpen mai japahem pupon si karjo ajai me pangchen pon lamang sokar jo mai alohi aman pengpen local MAC ke hai juni timong chetong non lapen KSA central committee along amai phu nerdeng krok KSA central committee along dun mai phu bodhoterang Dipu Regional Committee along Kongchun Bang Nelson Timong lapen Dipu Head Branch along Kongchun Bang Dhon Kiling Pencheng lo kapre ke thekiding atum lapen Sarkari Gaon Bora lapen Gaon Bora atum Chetong Nansi Bang Sokar Trojai Ming Mission Pen Pachon Pa lapen Kewangji lang Arni Sitami Karbiari Suwe Jang atum
Ansusi luka charli ahin. Kapaprang dun thegji aphan bang sokar cho ama alang alwi serpuat tum ahin dan jumisan alam ti than pajermi bo. Dipu penangkelo Alberta Hiraskin B Northeast Penny. Pini dak lang milia hawar long kedam tang sadlang exams metric secondary lapan degree rumah kaco mai dak padu polo dak lang mili kese branch committee ahin pensi patir pi polo asi labang so mai lo nilitum man ta nang chupalo la so teng mesin nilitum nang chetong nilitum karbilo chali asong akemang kaike mata kachali ai hinana hala bangso koson se baprang ponjima RDB ponjima lapen iltom akemang koson se kapapleng ponjima hala bangso kemang teng pen along long karbiang long lapen ves karbiang long same la song si iltom anikan mang ason takta karcho amai bang patupono lahan chot karlisi iltom labang isi media hatum atupan pachinikan tu malah bolo iltom ga archu chot lacap putakali metric final ketogia students atum hans tame niltum sosi free coaching tame niltum along son biponpo kasi niltum lo chali song atumake kachali hin na kapasing thuri phansi bangso song pina pot hala bangso along bangke niltum bangke RD pipon bagi pa RD pipon bom tenang tinggal karbi lo cari asong tinang lo poslau ves karbi ang long anstamela science stream bang alang labangso oh labangso putak niltum ningkan hini prang pen niltum council pen ching bai do labangso teng pen si non bang ke deng pon lo la non ke bang jiani science stream same hola dak paklang pon po labangso bang ke niltum bertalong lo pen la so college tame non kimrang pon bom lo ke tang lo pusi non berta bang long tu Ile tum 2013 14 ba plus 15 loke ave 16 ban an bangke nilta 2017 ban sin nilta modern school metric pass lo lasu ban nil tum bang hini bat ke pass dun stamin non bangke 2024 abangke total pangrum pet pen metric la pen high secondary pass la pen TDC pass atum bang para truck ana aphailong ponilo lasin nile tum non ke bang jilang stame nili ladak lang mili KSA president iglo walang li indrarong hang tibang ke lake secretary lo nilemen thare jensing rong phar nili non da president se khibom lo lasi nilitum la ansu se non ove kimia tum hando anstame nilitum la puson muning is systeme la son metric ke pass atum high secondary pass tum BA ke pass tum handa nilitum karcho ponji phan nilitum langmili KSA branch president secretary pendang lo Gangbura Ladakh Central Committee Secretary President Bandang Regional Chingrum Pet panel tum lapsona thak a program mate lapsona thak karchu ponji panil tum keng kam kachi yor kan nitum to thip thak thip ji